Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Video ini mengenai motor Vario 150 di mana mengalami kendala atau ada sedikit masalah pada bunyi getar di area box filter, dan ini cukup mengganggu, bunyinya tidak nyaman, cukup nyaring. Tapi permasalahannya ternyata bukan pada box filter udara, tapi pada penutup radiator ini. Nah, kalau teman-teman lihat, ini bergoyang dan ini ketika jalan dan akan bergetar menimbulkan suara seperti plastik bergetar. Nanti mungkin kita akan coba ganjal dengan menggunakan karet ban. Kebetulan box penutup radiator ini hanya menggunakan satu baut, menggunakan obeng plus. Nanti kita akan buka sama-sama. Nah, di sini kita coba buka cover radiatornya. Untuk membukanya, kita mulai dari sisi sebelah box filter. Ini ada pengait. Ini tampilan sudah terlepas dari kaitan. Jadi mekanismenya ini saat membuka, yang diperhatikan ini ada pengait di sisi kiri, dia ada di pengait di sisi atas. Jadi cukup berhati-hati saat membukanya karena takutnya pengait-pengait ini patah. Nah, teman-teman bisa melihatnya. Ini kondisi, mungkin kita bersihkan dulu mumpung terbuka sebelum kita melakukan pemasangan. Nah, ini kondisi covernya sudah bersih. Di sini terlihat ada bekas gesekan. Di sini juga ada. Di area ini juga ada di ujung. Nanti mungkin di area yang bergesek ini akan saya lem dengan karet yang tipis untuk menahan getaran. Jadi bahan yang dibutuhkan, yang saya pakai ini ban dalam sepeda karena tipis, sudah saya cuci bersih, lem super glue yang tipe gel, dan gunting untuk ngemol karet tersebut. Nah, ini sudah kita tempel sesuai area pergesekan. Ada beberapa titik kalau teman-teman lihat. Karena ini cover radiator dan pasti akan dibuka suatu hari karena perlu mengganti radiator atau pengecekan, maka saya memutuskan untuk tidak menggunakan double tip karena beberapa tips dan dari teman-teman yang lain itu ada yang menggunakan double tip. Setelah rem dirasa sudah mengering, kita coba pasang cover radiator ini kembali ke tempatnya. Mudahan berhasil, tidak bergetar kembali. Ini sudah terasa tidak ada goyangan, padat. Ini kalau belum dibaut. Di sisi sini juga terasa lebih padat, kokoh, tidak ada yang kendor. Ini hanya area
satu terakhir. Ya, demikian tutorial menghilangkan getaran pada cover radiator Vario. Semoga bermanfaat bagi teman-teman sekalian. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.